davai, kutid! Täna peab tulema vähemalt 300 suubi kokku türa või vittu, ma ei tee enam mitte kunagi striimi. Nii et võtke kõik oma raha, kotid, värgid, särgid. Tõmbame seal 3 sotti kokku türa, mul on kuu üürid, värgid, särgid türa, kõik on tasumatana. Türa, tõmbasin naisest laaku nüüd putsis, türa, kuulete või? Davai, türa, ta on näha juba suubena, davai, kütke, kütke, türa. Skepp on, kuulete või? Mahu ei suubi, türa, ma teen nii sama striimi või? Tšikibriki! Türa, taivaka, tänud mees, türa, aitäh sulle, türa. Haibime kõik rõvedalt, näidake, et hoolite, kutid, südame, chatti, mehed. Täiega antke kuuma! Türa, puhtalt tänu sinule, türa, kõik värgid, särgid, türa, ma lähen pärast õhtul, peale striimid, türa, tõmban restos mingi soiti hakkama, türa, jumala, timm on elu, türa, tänud mees, pärast võtame sokid, värgid, särgid, irl striimid, näitan 2 tundi, näitan telekat, türa, jumala, timmu on elu, rahad liiguvad, türa, rahas ei ole küsimus. Positive vibes only, kutid. Ainult positiivsed inimesed, türa. Keegi midagi vittu ütle, ma panen striimi kinni, türa. Näidake, et hoolite. Näidake. Raha on alati, kutid. Miks te ei suubi enam? Mis kepp on, türa? Mis ma nii sama teen, vä? Ma nii sama teen täna kella 00:00 striimi, vä? 8 tundi, türa. Nii sama, vä? Ah? Tšikibriki. Paltsik võikin. Tõmmake normi, türa. Kutid, ja nüüd ma panen mutel ära. Easy. Ma panen mutel ära ja kuradi sellised lood, et teeme mingi 20 minti paus. Et ma tõmban mutel ära praegu ja ma olen kohe tagasi nagu. Ma olen siin samas, aga ma lihtsalt tõmban mutel ära, et ma lihtsalt olen selline inimene, et mulle meeldin nagu mingi veits pausitada, et ma... Türa, vaatan siin mingi Steve Zappli, mingi X-gameri värgid särgid, vaata, et ma mingi veits teen, vaata, nokitsen nagu natukene nagu oma ette, vaata. Et kureti, ma ei tea, ma olen varsti tagasi, et väik pauseks. Tšikibriki, paltsik võikin. Türa, Rops on täiega kõva vend, Rops, türa, thanks, et siia tulid värgid särgid, türa. Ma ei hakka nagu nii räigeks minema nagu seal läks, aga türa täikselt tulid türa, ma olen mingi ärid, värgid, särgid, mingi täiega mõtlen kogu aeg, et no Rops, sina oled täiega norm vend, aga see kuredi Laura on mingi lamp vaata. Muidu on timna, türa tõmbame Rops ärid käima, mingi teeme CS-i värki särki türa, ainult positiiv vibes kutid. Ah, Prigu, no jõu, see on see, türa, ma ei tea, lampi eit, aga kena perse on, türa. Türa küll, no. Jumala, timm on elu, türa. Ainult positiiv vibes, kutid, ainult positiiv vibes. Täiega nice on, türa. Hullult normilt panete minna, no. Thanks, kutid, türa. Rohkem suubige, või kuuled, mul on hype train ainult 2 peal, ju. Come on, türa, visake veel raha, türa. Come on, türa, mul on 3,5 sotti vaja homme ära maksta, mul on mingi 3 eurot, türa, kaardil vaata, kuulete või? Türa, antke mingi täiega kuuma nüüd, davai, kutti, tänud taivoku, türa, sa oled ülikõva vend, türa, ma saan mingi normilt elektri ära maksta, türa, thanks mees, türa, sa oled jumal kõva vend lihtsalt, antke veel raha, türa, ma ei tea, antke mulle 100 eurot, ma lähen lõuna keskusesse, kutsun mingi naise välja endaga, davai, viska mulle kümps veel, türa, ma tõmban normilt pusa maha, türa, norm vend oled mees, täiega äge, türa, positiiv vibes, panen patsu ka, vaadake neid ausaid silmi, türa, ma olen nii aus mees lihtsalt, ainult positiivne inimene, ma tahan enda ümber ka ainult positiivsed inimesed, mulle mingi toksik inimesed ei meeldi, türa, kuulete või, mulle mingi toksikud väga ei kannata nagu, ainult mingi normaalsed inimesed nagu. Tšikibriki, paltsik võikin. Mingi vahetama veits asju vaata, et kuradi minu iga vaata. Signe vaatab mind. Türa, hoor. Türa, nii lamp vastane oled. Türa, ma isegi viitsin, mingi naiste rapas. Türa, mingi lamp ajada sinuga asju üldse. Aga türa, Rob, sina oled täiega norm vend, türa. Sinuga teeb raudset äri, türa. Täiega norm vend, türa. Jaa, türa. Aga see naine on mingi täiega lamp sul nagu. Aga muidu on täiega nais nagu. Jaa, raudset räägime juttu, türa.
raudselt drops, noh. Seda see tag norm endliselt. Mingi CS, mingi pau pau, vaata. Mas 10. Jaa, ma ütlesin, ma ei taha rääkida nendest asjadest ju. Kuulete või? Ma ütlesin, ma räägin nüüd ühestki asjast. Gege, easy. Ei tegeta kõik childra, kõik on täiega nice ju. Jaa, kuiti lisake rahki, värgid, särgid, kura. Davai, davai. Üli norm, kuiti. Jaa, jaa. Kura, pane striimi kinni ära nüüd. Mul aitab, ma ei viitsi rääkida teiega. Tule teate nii, mida vitt oli lihtsalt. Täiesti lamp nagu. Ma lähen minema üldse. Ma tulen kunagi tagasi. Ma tulen kunagi tagasi, kutid. Alt positive vibes, tura.